Azul, ɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Ass-agi daɣen, d tuɣalin ɣer tgemmi, ɣer lpatrimoine i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ, d tuɣalin ɣer tmucuha. Nessen irkelli awal Sselṭan ixuṣṣ-af rraẓ, maca ahat aṭas seg-wen ur nessin ara sani tuɣal tmacahut-is. Tamacahut-is tejbed deg umezruy, truḥ ar zik, zik-nni. Iyyat ad teddum yid-i, ad nuɣal ar zik, zik-nni. Qqaren-d, zik-nni yella yiwen n sselṭan neɣ yiwen ugellid yettidir deg yiwet n tgelda. Ur yesɛi wara acebbub neɣ d aferḍas neɣ d afelɣad, yal yiwen amek i s-yeqqar. Sselṭan-agi yettsetḥi nezzeh imi yesɛa aferḍas. Daymen yettlusu tacacit, ccetwa anebdu netta s tcacit, ur yezmir ara akk ad tt-yekkes. Yiwwas deg wussan n unebdu qessiḥen, qessiḥ yiṭij-is, iɣeẓẓa-t-id uqerruy-is, yeɛweq amek ara yexdem. Iruḥ yemmuqel akka d wakka, ẓelmeḍ yeffus, iwala ulac ula yiwen. Yemmeɣ yekkes-d tacacit-is, iruḥ yekmez aqerruy-is. Akken d-yekkes tacacit, teldi-d tewwurt, ikcem-d uqeddac-is. Aqeddac-nni akken i iwala sselṭan ur yesɛi wara acebbub d aferḍas, yesker leɛyaḍ, yexleɛ. Yeṭṭef-it-id sselṭan agellid-nni, isenned-it ɣer lḥiḍ, yenna-yas: "A lukan ad yeffeɣ wawal neɣ ad teffeɣ lbaḍna-agi d akken sɛiɣ aferḍas, ad d-qelɛeɣ aqerruy-ik." Winna yettergigi, yeqqar-as: "Ur ttagad a sidi." Yenna-yas: "Ala nekk akked keččini i yeẓran tamsalt-agi." Iɛawed-as sselṭan-nni, ini-as: "Cfu." Ini-as: "A lukan ad yeɛlem yiwen seg tgelda d akken sɛiɣ aferḍas, ad d-yeddu ṛṛuḥ-ik, ad ak-yettwakkes uqerru." Iṛeggem-as neɣ iɛuhed-it wergaz-nni, ini-as: "Kkes aɣilif a sidi, alma mmuteɣ, lbaḍna-agi ad tt-awiɣ yid-i s aẓekka." Argaz-nni mi ifuk ixeddim-is, yuɣal-d s axxam, yettergigi, yeɛweq d acu ara yexdem, ad yeṭṭef lbaḍna yecban tagi. Yeṣber ssmana, snat, aggur, cehrayen, 4 chur, yewweḍ-d useggas. Argaz ur yezmir ara ad yeṣber, d ayen d lmuḥal. Ur yezmir ara akk ad yeṣber, iḥuss-as ad yeṭṭerḍeq wul-is. Amek ara yexdem? Iɛuhed sselṭan, ma yella yessufeɣ lbaḍna, ad as-yekkes aqerru. Ad yessusem, yeqber, yezmer ad yeṭṭerḍeq wul-is. Iruḥ, ileḥḥu, ileḥḥu, yewweḍ ɣer tiɣilt ufella, iɣas dinna yiwen uxjiḍ annect-ilat, iger aqerru-s ar daxel, yettsuɣu, yettɛeggiḍ: "A lɣaci, sselṭan iḥuss aferḍas, a lɣaci, sselṭan iḥuss aferḍas, a lɣaci, sselṭan iḥuss aferḍas." Iberred-itt, yekkes-d akk ayen yellan deg wul-is, yerra-yas akal i uxmuj-nni neɣ axjiḍ-nni, inejmaɛ-d s axxam-is, ihenna, yuɣal d afessas. Ɛeddan kra n wagguren, yefka-d Rebbi yiwen umeksa neɣ yiwen ufellaḥ, iɛedda-d syin-a seg tiɣilt-nni n ufella, iwala yemɣi-d, iwala yiwen uɣanim dinna. Iruḥ irfed-it-id, yebɣa ad yenǧer tajewwaqt i yiman-is. Iteddu ineǧǧer deg uɣanim-nni. Asmi d-yewweḍ ɣer tgelda-nni n sselṭan-nni neɣ n ugellid-nni, nnan-as at tgelda-nni: "Leɛnaya-k, jewweq-aɣ-d ciṭuḥ s tjewwaqt-nni." Akken d-yeddem winna afellaḥ-nni tajewwaqt-nni, tsumma-d icenfiren-is neɣ tmussa-d icenfiren-is, tettjewwiq weḥd-s, teqqar: "Sselṭan iḥuss aferḍas, sselṭan iḥuss aferḍas, sselṭan iḥuss aferḍas." At tgelda-nni irkel wehmen, xelɛen irkel, rewlen irkelli. Ɛedda, yewweḍ lexbar sselṭan-nni. Iruḥ yessawel i iqeddacen-is, wwin-d argaz-nni bessif ɣer tgelda-nni-ines. Yenna-yas sselṭan: "Amek akka?" Yenna-yas: "D acu-tt tedyant-agi? Anda teẓriḍ keččini ma sɛiɣ aferḍas neɣ ur sɛiɣ ara?" Winna yettergigi yettru, yeqqar-as: "Wellah a sidi ma ɛelmeɣ." Yenna-yas: "D tajewwaqt-agi weḥd-s i d-ineṭqen." Yenna-yas: "Amek akka tebɣiḍ ad tesmesxreḍ fell-i?" I s-yenna sselṭan. Yenna-yas: "Tajewwaqt teẓra belli ḥusseɣ aferḍas." Yenna-yas: "Jerreb-itt a sidi." Yeddem-itt-id sselṭan, akken tt-iger s imi-s, tmussa-d icenfiren-is, tebda tcennu tjewwaqt-nni weḥd-s, teqqar: "Sselṭan iḥuss aferḍas, sselṭan iḥuss aferḍas, sselṭan iḥuss aferḍas." Sselṭan-nni yettergigi weḥd-s, tuɣal-as d aɣilif. Iḍ-nni ur yeṭṭis ara ṭul deg yiḍ. Yettneqlab, yettneqlab, anwa i yeẓran a Rebbi d akken nekkini sɛiɣ aferḍas? Yemmekta-d aqeddac-nni-ines. Azekka-nni, yekker tanezzayt, iruḥ iceggeɛ akk iqeddacen-is, ini-as: "Ad iyi-t-id-tawim tura ɣer dagi, d amuddir neɣ d lmeyyet. Lmuhim ad t-waliɣ dagi zdat-i." Ruḥen zedmen fell-as iqeddacen-nni, wwin-t-id ɣer sselṭan. Ini-as sselṭan: "Amek i nehder?" Ini-as: "Yak tɛuhdeḍ-iyi lemɛahda n Rebbi d akken ur tetteffeɣ ara lbaḍna-nni-inu." Yettru wergaz-nni, ini-as: "Wellah ma ɛawdeɣ-d ula i yiwen." Ini-as: "Amek akka ur d-tɛawdeḍ ula i yiwen?" Yessken-as-d tajewwaqt-nni, yeḥka-yas-d ufellaḥ-nni tadyant-nni, ini-as: "Ɛeddaɣ-d ɣef tiɣilt ufella," ini-as, "deg yiwen wexmuj akkenni, yemɣi-d yiwen uɣanim." Yuɣal-d ttexmam n wergaz-nni ɣer deffir, yemmekta-d tadyant-nni yexdem akken, ixemmem gar-as akked uqerruy-is neɣ gar-as deg wul-is, ini-as: "Cukkeɣ ulac am tidet, nettat kan i yessemnaɛen, ihi ad d-ḥkuɣ ayen yellan." Ini-as: "A sidi sselṭan, ad ak-d-ḥkuɣ tadyant amek tella." Ini-as: "Ṣebreɣ, ṣebreɣ ɣef lbaḍna-nni, qrib yeṭṭerḍeq wul-iw." Ini-as: "D lmuḥal, ur zmireɣ ara akk ad rnuɣ yiwwas." Ini-as: "Amer ur ɛeggdeɣ ara zdaxel n wexmuj-nni neɣ zdaxel n wexjiḍ-nni, ata yeṭṭerḍeq wul-iw." Sselṭan yezɛef tikkelt tamezwarut, yerfa nezzeh, yuɣal asmi iwala belli d tidet i d-yenna, tidet tessemneɛ bab-is, iruḥ yekkes tacacit-nni, yeɛfa ɣef urgaz-nni, tajewwaqt-nni tuɣal teǧǧewwiq ur d-teqqar ara Sselṭan iḥuz aferḍas. Seg yimir, Sselṭan yuɣal ur yettsetḥi wara s uferḍas-nni-ines, yekkes tacacit, yeḥkem akken alammi yemmut. D acu-t yiswi n tmacahut-agi? Tesɛiḍ lbaḍna a bnadem, ffer-itt ar yiman-ik, axaṭer lbaḍna ma yella yeẓra-tt yiwen nniḍen, ur yezmir ara ad tt-yeṭṭef. Iban belli ad tt-id-yessufeɣ i wayeḍ. Ixir ad tt-teṭṭfeḍ kan deg wul-ik, wala ad tt-id-tessufɣeḍ. Axaṭer akken tesɛiḍ kečč ameddakel teḥkiḍ-as-tt-id, ameddakel-nni yesɛa ameddakel nniḍen, alma tewweḍ irkel ad tt-ẓren yemdanen. Lbaḍna ma teffeɣ-d seg yiman-ik, dayen tuɣal mačči d lbaḍna. Daɣen, lḥaǧa tis snat, ma yella tesɛiḍ lɛib neɣ tesɛiḍ lehlak, ulac anwa ur nesɛi wara lɛib, ulac anwa ur nesɛi wara lehlak, d imdanen irkel i nella, nesɛa irkel nnqes, mreḥba s tikci Rebbi ikemlen, ḥaca Rebbi sebḥanu. Ssarameɣ teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ma d agla teɛǧeb-awen ur tettut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem tividyutin i wakken ad tali teqbaylit. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat ma yebɣa uḥnin.